Изеннер, Андрей Алексеевич. Изеннер. Ағбандағы олғаннарның спорт школазынаң сірер пір чыл устап салдыңар. 2015 чылда 3 февральда сірер ол тоғысты пастаазар, я. Пӱӱл сірерні республика пазы пу орынға чарыдыбысты. Хайди пу тоғысха килгезер и пу пір чыл аразына хайдағ тоғыс иділ парды? 14 чылда пістің чох полған ипчілер аразында олаңа кӱрестің результаттары чахсылар. И пістің сборная команда России разный возрастной группалардаң 9-10 кізі постоянно полчалар, основной резервный составта. Аннаңар чох полған, ниме, хайди дее, спортивная школа ипчілер аразында, видовой школа азығы. Андағ планда полған. Но время парча, и аннаңар мындағ ам сидік тустар полча ахча саринаң. Аннаңар 15 чылда пу школа, мин ам тоғынчатхан директор, ол Министерство образованияда полған. А 15 чылдаң сығара январьдаң пу школаны Министерство спорта пиріл парған. Иди пол парғанда, Валерий Васильевич Денщиков меге, ниме, андағ сурығ турғысхан. Видовой школа ипчілер аразынаң киліспинче, и пу школазар мин анда рекомендую сині директором. 3 февральдаң 15 чылдаң сығара исполняющий обязанность полғам, директор. Тоғын парчам ам. И пу чылда, ниме, 11 январьда губернаторнаң согласование полған. И ол тоже, ниме, пожелал, чтобы мин тоғынғам, и согласование пирген. Ну, 18 январьдаң сығара мин директор полчам. Исполняющий обязанности, ниме, сӧстерді хайитыбысканнар, ам директор полып тоғын парчам. Ну, пу школаның че пӧгіні хайдағдыр? Ам сірер, пілчем, устав алыстырчазар, вот ол хайди тоғын парар мынаңар пу школа? Ну, пу школа ам пістің детско-юношеская спортивная школа полған, комплексная. Ам піс спортивная подготовка хоостыра тоғынабыс. И піс ам уставтарда хайди дее, ниме, пасха итчебіс пу спортивная школа хоостыра. И пістің школаның тоғыс планы полар спортсменнердің результаттарын кӧдірерге. И ол именно ам хайди дее чааҷында ит парчабыс прай. И новый учебный годха піс аны тоос аларға кирексібіс. И уже пістің спортивная школа полар. Ниме, ну, піс сағынчабыс по единоборствам школаны идібізерге. Анда, чтобы греко-римская кӱрес полған, олаңай кӱрес ипчілер аразында, иреннер аразында. А пӱӱнгі кӱнде пістің школада тӧрт вид. Ол греко-римская борьба, мужская, ипчілер, иреннер аразында олаңай кӱрес, бокс и самбо. И прай спортсменнер школада 700 чағын спортсменнер пістің школада, ниме, спортнаң айғасчалар. А оларны че нинҷе кізі спортха кӧніктірче? Пістің школада тренерский, преподавательский состав пістің 25 кізі тоғын парча. Прай. Но оларның 16 ставка греко-римская борьбаның, а пасхалары пу ӱс видтің тренерлер тоғынчалар. Ну, а піди саназа, 14 чылымаң, 15 чылымаң піди анализировать полза, мының алнында пу школада Российская Федерацияның, ниме, составта спортсменнер чох полған. Анда основной резервный состав полча пістің. Ам 15 чыл ирт парды, пістің уже списках сборной России пис кізі, тӧрт хызыҷах и пір оолағас греко-римская борьбаның. А ол, ниме, Россияның піріктірілген командазына кіріп алар ӱчӱн ниме идерге кирек, хайди андар чол азылча? Ну, пістің возрастной группалар пар. Ипчілер, юниорлар и кадеттер, ну, ол юноши, девушки. И первенство России полза, или улуғлар аразында чемпионат России полза, чииттернің и кічіглернің, анда юношеский состав, первенство полза, чтобы, ниме, командаға кіріп аларға, анда пастағы, ӱзінҷі орынға кіріп аларға кирек полча. И Россияда, первенство Россияда. И анда ещё, ниме, марығлар полча оларның. И чыл хоостыра піди. И аның хоостыра 15 чылда, декабрь айда ол уже, ниме, список пол парған. И пӱӱнгі кӱнге, по итогам хайди чоохтирға кирек, 15 чылдаң 16 чылға пістің ол списокта, основной резервный составта 12 хызыҷах. Ікі, мин оларның фамилияларын даже чоохтап пирем. Ипчілер аразында Наталья Малышева, Надежда Сарыжакова, чииттер аразында Федорова Анжелика, Сачакова Алена, Бурнакова Валерия, Такаякова Алина. И кічіглер аразында Тюмерекова Маша, пастағы орында парча, Тахтобина Дарья, пістің, кем, Барашкова Карина, Чистобаева Валерия и Кочелакова Маша. И піди чоохтаза, пу хызыҷахтар, нимечілер, результаттар пирчелер Таштыпский районның, Асхыс районның, Бейский районның ікі хызыҷах ам, анда Сагалаков Александр Матвеевич тоғын парча. И Саяногорсктың парлар, а пасхалары Абаканнаңнар. Ну, пу Россияның піріктірілген командазында тіпчезер 12 кізі, анзы че сірернің школаға хайдағ оңдайлар асча? Вообще, пу школаның бюджетінде нинҷе ахча пу чылға салыл парған? 15 чыл хайди тоғын салғабыс, тоғын салғабыс. 16 чылда андағ ох бюджет полар. Но то, что пістің школада пис спортсмен список сборной кір парған, то мин сағынчам, именно спортивная подготовка, оларға соревнования чӧрерге, сборларға чӧрерге и тонанарға піди ахча отдельно выделяться поларға кирек. Піс, если ам спортивная подготовка кірчебіс, пістің школа ол нимелерді прай идерге кирек. Анзы чахсы и спортсменнерге, тренерге тоғыс хоостыра лучше полар. Чахсы чидіглерге читкен спортсменнерге мында республикада хазна саринаң чахсы хабазығ иділче, стипендиялар тӧлелче оларға, я? Анзы андағ, вот, кем, министр пістің Валерий Васильевич Денщиков, ол позы заслуженный тренер России полча. Ол нимелерді, спортсменнерді хайди тимнирге, хайди ол спортсменнер хайдағ-да уровеньге читіп алып, пістің Хакасияда, чтобы халғаннар, пасха чирлерге, регионнарзар парыспаан, ол нимелерді прай сағынып, ол саринаң чахсы тоғыс ит салған. Кем, сборная Россиядағы спортсменнерге Хакасияның стипендия пирілче, анзы чахсы. Ну и тренерлер мағат результат ӱчӱн тоже поощрениелер иділ парған. Ол саринаң мин аны махтапчам. Аның алнында ол иділбеен, піс ол сурығды турғысхабыс. Но ам иділ парған. Чахсы, но аны губернатор поддержал, Зимин. Аннаңар ол саанаң ойарах. И пістің ам спортсменнер пасха чирзер парбинчалар, и мында халчалар, и Хакас ӱчӱн турысчалар. А пар ба андағ кӧзідімнер, хаҷан пасха региондағы спортсменнер че піссер пу хабызыға тӧстеніпче киліпчелер? Ну, примерлер андағ парлар уже. Мына алнында пістің спортсменнер парҷаңнар, ам пасха регионның тренері, спортсменнері піссер сурынчалар. Пар андағ. А сірер позыңар че олаңай кӱреснең хаҷан айғазып пастаазар? Ну, хызыҷахтарда мин 89 чылдаң сығара олаңай кӱресім, уже нинҷе пол парча, 26 чыл. Оларнаң хада олаңай кӱреснең айғас парибыс. А вообще мин трудовой азылғым минің тренер полып тоғынысхам 82 чылдаң сығара Красноярскта, анда общество «Динамо» полған. Анаң сығара пастаам. Но мин анда пастаам тоже самбоның, дзюдоның, и анда оолағастар, хызыҷахтарны тренировать полғам. И анаң иди киліс парған, Хакасияда мында мин уже тоғынчатхам врачебно-физкультурный диспансерде врач полып. И тренировать полғам, и имҷі полып тоғынғам. И анаң пу пастағызын Татьяна Карамчакова результаттар пир сыхханнар. Пирчік мында. Россияны утып, Европаны утып, призёр чемпионата мира ӱс хати полған. Иди тоғынып, анаң мин 10 чыл тоғын салғам физкультурный диспансерде. И анаң меге постоянно чол чӧрерге килісчеткенде, мин тренерская работа апарыбысхам. Но анаң пасхалары уже, вот, Инга Карамчакова, Наташа, Лиля Каскараковалар, хайди дее, пістің мында уже кӧзідіг полған результаттар, Таняның хоостыра олар тартылысханнар. И мағат результат пиргеннер. Аның хоостыра пу ам чииттер тоғынмасчалар. Пістің піди тоғыс хоостыра, тоғыс хоостыра хайдағ даа вид полза, пускай ниме, лёгкая атлетика, теннис или кӱрес ползын, пістің позыбыстың мында обязательно пример поларға кирек. Андағ, хайди дее, мында результаттығ, мында опыттығ и чииттерге пример пирчеткен андағ спортсменнер пістің поларға кирек. Тоғыс хоостыра. Оларны хоостыра, олар ідӧк пӧзік кӧдірілерге кӱстенчелер, я? Кӱстенчелер, орта анзы. А ол чох полза, лидер чох полза, и тоже сидік тоғынарға. Аха. Но сірер иң кӱстіг пис ӱгренҷіні ӧскір салғазар, я, пис хысты, хайзы тиксі телекейге сабланған. Ол чидіглер ӱчӱн сірер 93 чылда, я, ниме, Россияның саблығ тренері аталғазар? Но 93 чылда, да, ниме, Россияның, но, заслуженный тренер России, меге ат пирілген. 93 чылда полған. Анда как раз Таня Европа чемпионатын утып алған и ікі хати чемпионат, телекей чемпионатының призёры полған. Ну, Россияны нинҷе дее хати утхан. Ол ещё маңнанған чемпионат Советского Союза выиграть. Ол, и анаң уже Россия пол парған. Алғыс ползын, Андрей Алексеевич, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн. Анымҷохтар. Анымҷохтар.